Baengh orn nyei mienh muoz-doic, baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic oc. Iu-Mienh Fun Channel zorqv yieqv taux zungv mienh muoz-doic, hnamv daaih mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc duqv daaih gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv, gapv jienv zeix, juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv oc mienh muoz-doic. Laengz zingh haic Ziouv, weic Ziouv nyei hnamv, weic Ziouv nyei en, mbuo ziouc haih duqv daaih juangc jienv hoqc sou yiem naaiv. Ih hnoi naaiv mbuo hoqc bieqc taux Gong-Zoh sou 14 zaang oc mienh muoz-doic. Mbenc jienv meih mbuo Ging-Sou, mbenc ziangx aav dangh mbuo doqc bieqc Gong-Zoh sou 14 zaang. Mienh muoz-doic, maiv dungx la'kuqv zatv like, zatv share, zatv subscribe oc, zatv share camv deix bun ninh mbuo dongh mv zeiz caux yie zoux doic, caux meih mbuo zoux doic deix wuov mbuo share cuotv mingh bun ninh mbuo haih duqv buatc, haih duqv maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Dongh maaih deix mv haih doqc Ging-Sou wuov deix yaac bun ninh duqv haiz oc. Bun ninh mbuo haiz liuz naaiv deix Ging-Sou waac yaac bun deix Ging-Sou waac haih orn duqv mouz daaih mienh hnyouv, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Se Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng njaaux mbuo, mienh muoz-doic, mv zeiz haaix dauh njaaux haaix dauh. Singx Lingh zoux mbuo cing-nzengc fin-saeng njaaux mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou waac oc. Mbuo doqc Ging-Sou se caux Ziouv gorngv waac. Ih zanc mbuo doqc jiex joux waac naaiv se yiem Ziouv daaih, mienh muoz-doic aac. Mbuo zuqc zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv gorngv waac camv deix, bun mbuo gauh nitv fatv deix Ziouv, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv hoqc oc. Ginv longc zuqc deix, haaix joux doqc dorngc, doqc peux, gorngv maiv junh, gorngv maiv jauv yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Mienh muoz-doic, meih mbuo haaix dauh maaih sou koi doqc, doqc ga'jiex jienv deix yaac tengx goiv zuqc oc, mienh muoz-doic. Ginv longc zuqc deix, mienh muoz-doic, mv zeiz yie haih njaaux mienh muoz-doic se maiv zeiz, mienh muoz-doic. Yie yaac zuqc hoqc, yie yaac zuqc hiuv, yie maiv haih fih hnangv nyei. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem njiec lungh ndiev maiv gunv yiem njiec haaix deic-bung zorqv jienv meih mbuo ziangh hoc caux jienv yie lomh nzoih caux Ziouv gorngv waac oc. Jiex naaiv daaih, mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc bieqc Ging-Sou, tov Tin-Hungh ceix cong-mengh buangv nzengc mouz dauh mienh hnyouv aqv. Mbuo mangc gaax Ging-Sou haaix nor gorngv oc. Gong-Zoh sou 14 zaang, domh nzaangc gorngv, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem I^ko^ni^yum zunh doz. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux tov horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh 14 zaang da'yietv yiemc. Taux I^ko^ni^yum Zingh, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc hnangv yietc gau nor, mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Ninh mbuo zunh doz maaih eix leiz haic, ziouc maaih Yiutai Mienh caux Janx sienx camv nyei. Gong-Zoh 14 zaang da'nyeic yiemc. Mv baac maiv sienx wuov deix Yiutai Mienh coqv Janx bun ninh mbuo maaih hnyouv oix zoux doqc wuov deix gorx-youz. Gong-Zoh 14 zaang da'faam yiemc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem wuov lauh nyei, bungx laangc nyei gorngv Ziouv nyei doz. Ziouv yaac bun ninh mbuo zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh haic nyei sic camv nyei, bun cing ninh mbuo zunh Ziouv ceix en nyei doz se zien nyei. Gong-Zoh 14 zaang da'feix yiemc. Zingh nyei zuangx mienh ziouc bun nqoi nzengc. Maaih deix gan Yiutai Mienh, maaih deix gan gong-zoh mbuo. Gong-Zoh 14 zaang da'hmz yiemc. Wuov zanc maaih deix Janx caux Yiutai Mienh caux ninh mbuo zoux hlo nyei mienh caangh laangh zoux doqc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc oix zorqv la'bieiv zong ninh mbuo. Gong-Zoh 14 zaang 6 yiemc. Mv baac gong-zoh mbuo hiuv duqv ziouc biaux mingh Li^kaa^o^nie Deic nyei Li^saa^ndaa Mungv caux Nde^mbi Zingh caux huing nzuonx wuov deix dorngx. Gong-Zoh 14 zaang 7 yiemc. Yiem wuov zunh kuv fienx, gong-zoh mbuo yiem Li^saa^ndaa caux Nde^mbi. Gong-Zoh 14 zaang 8 yiemc. Yiem Li^saa^ndaa Mungv maaih laanh yiem toi zaux waaic nyei mienh zueiz jienv wuov, maiv yangh jiex jauv. Gong-Zoh 14 zaang 9 yiemc. Ninh zueiz jienv wuov muangx Baulo gorngv. Baulo nuqv-nuqv nyei mangc, buatc ninh maaih sienx fim haic, zorc duqv zaux longx. Gong-Zoh 14 zaang 10 yiemc. Ziouc longc qiex hlo nyei gorngv jiez sin daaih souv jienv zaqc nyei maah! Wuov laanh mienh ziouc liemh zeih nquaqv jiez sin daaih yangh jauv. Gong-Zoh 14 zaang 11 yiemc. Zuangx mienh buatc ninh mbuo longc Li^kaa^o^nie waac nauc-nauc nyei heuc, maaih zienh huaax benx mienh nyei sin njiec mbuo naaiv daaih aqv loh. Gong-Zoh 14 zaang 12 yiemc. Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo cuotv mbuox heuc Sutv. Baulo ninh mbuo heuc Hemetv, weic zuqc ninh zunh doz gauh camv. Gong-Zoh 14 zaang 13 yiemc. Sutv zienh nyei miuc-biauv yiem zingh ga'nyiec. Sutv nyei sai mienh dorh ngongh gouv dorh biangh daaih taux zingh gaengh, oix caux zuangx mienh ziec bun Baulo mbuo. Gong-Zoh 14 zaang 14 yiemc. Mbaa^naa^mbatc caux Baulo haiz mienh gorngv ninh mbuo oix hnangv naaiv nor zoux, ninh mbuo ziouc betv ganh nyei lui, tiux bieqc zuangx mienh gu'nyuoz mingh, nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv. Gong-Zoh 14 zaang 15 yiemc. Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor laeh? Yie mbuo yaac baamh mienh hnangv meih mbuo nor. Yie mbuo daaih zunh kuv fienx mbuox meih mbuo guangc nqoi naaiv deix henh sic aengx lorz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv yaac zeix yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei maanc muotc ga'naaiv wuov dauh. Gong-Zoh 14 zaang 16 yiemc. Loz-hnoi Tin-Hungh bun maanc fingx sueih ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Gong-Zoh 14 zaang 17 yiemc. Mv baac ninh haaix zanc zoux longx bun mbuo, zoux zorng-zengx biux mengh ninh ziangh jienv nyei. Ninh bun lungh duih mbiungc, bun gaengh zuangx ei cun-ciou cuotv duqv horpc. Ninh yaac bun meih mbuo nyanc beuv njien-youh haic. Gong-Zoh 14 zaang 18 yiemc. Gong-zoh mbuo gorngv naaiv deix waac donv ninh mbuo mv baac kaav deix gorngv maiv hingh. Zuangx mienh corc oix dorh ga'naaiv daaih ziec bun ninh mbuo. Domh nzaangc Baulo zuqc win-wangv zorqv naaiv domh nzaangc gong-zoh. 14 zaang 19 yiemc. Maaih deix Yiutai Mienh yiem An^ti^okc caux I^ko^ni^yum daaih nduov zuangx mienh caux ninh mbuo dongh hnyouv longc la'bieiv zong Baulo. Zong liuz tor cuotv ga'nyiec ziqc zingh, laaic ninh daic mi'aqv. Gong-Zoh 14 zaang 20 yiemc. Mv baac sienx Yesu nyei gorx-youz daaih weih jienv ninh. Ninh ziouc jiez sin daaih aengx bieqc mungv. Da'nyeic hnoi ninh caux Mbaa^naa^mbatc aengx mingh Ndaabi Zingh. Domh nzaangc gong-zoh mbuo nzuonx Silie Deic-Bung, An^ti^okc Zingh. Gong-Zoh 14 zaang 22 yiemc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem Ndaabi Zingh zunh kuv fienx ziouc duqv mienh camv nyei daaih zoux sai-gorx. Nqa'haav Baulo mbuo nzuonx Li^saa^ndaa Mungv, I^ko^ni^yum Zingh caux Bi^si^ndie Deic nyei An^ti^okc Zingh. Gong-Zoh 14 zaang 22 yiemc. Yiem wuov deix dorngx tengx sai-gorx mbuo sienx wuonv yaac kuinx ninh mbuo haaix zanc oix zuqc gan longx sienx Yesu nyei jauv, yaac mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc diev camv-nyungc kouv naanc cingx daaih haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Gong-Zoh 14 zaang 23 yiemc. Yiem norm-norm jiu-baang ninh mbuo orn mienh zoux mienh gox. Ninh mbuo daux gaux zei maiv nyanc haaix nyungc ziouc zorqv naaiv deix mienh gox fungx bun ninh mbuo sienx kaux wuov dauh Ziouv. Gong-Zoh 14 zaang 24 yiemc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc aengx jiex Bi^si^ndie Deic-Bung mingh taux Baam^fi^lie. Gong-Zoh 14 zaang 25 yiemc. Yiem wuov Begaa Zingh zunh liuz doz, ninh mbuo ziouc njiec taux Atc^taa^li^yaa Mungv. Gong-Zoh 14 zaang 26 yiemc. Yiem naaic bieqc nzangv nzuonx Silie Deic-Bung, An^ti^okc Zingh mi'aqv. Naaiv norm zingh se dongh zinh ndaangc sai-gorx mbuo zorqv Baulo mbuo fungx bun Tin-Hungh ei ninh nyei eix goux, tengx ninh mbuo haih zoux cuotv ih zanc zoux ziangx naaiv deix gong. Gong-Zoh 14 zaang 27 yiemc. Nzuonx taux An^ti^okc, Baulo mbuo heuc zuangx jiu-baang gapv zunv. Ninh mbuo ziouc gorngv Tin-Hungh tengx ninh mbuo zoux nyei jauv-louc, yaac gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor koi jauv bun Janx sienx Yesu. Gong-Zoh 14 zaang 28 yiemc. Ninh mbuo yaac caux sai-gorx mbuo yiem lauh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh sou 14 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei. Gorngv nyei nyungc-nyungc zuqc yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng haih korv nqoi mbuo hnyouv gaengh, korv nqoi mbuo m'zing, korv nqoi mbuo m'normh, korv nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv. Ziouv nyei Ging-Sou aac, naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh haic Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Gong-Zoh sou 14 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Deix yie buangh meih mbuo yiem 15 zaang oc, mienh muoz-doic. A'hneiv haic Tin-Hungh bun mbuo maaih norm ziangh hoc duqv daaih nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv oc, bun mbuo hoqc taaix bieqc hnyouv taaix, bun mbuo caux Ziouv gorngv liuz waac. Naaiv deix Ziouv nyei waac joux-joux waac zaangh buangv mouz dauh mienh hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ceix cong-mengh ceix wuonh zaang buangv nzengc mouz dauh mienh hnyouv. Mienh muoz-doic aac, ginv longc zuqc deix mbuo nyei fin-saeng se dongh Singx Lingh. Mbuo maaih nduqc dauh fin-saeng, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Naaiv dauh fin-saeng haih njaaux mbuo, porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou waac se dongh naaiv dauh Singx Lingh, mienh muoz-doic. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv juangc jienv hoqc sou naaiv, duqv caux Ziouv gorngv liuz waac, gengh haih nongx hnyouv. Laengz zingh haic mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv, meih zatv like, zatv share, zatv subscribe, zatv share camv deix, share cuotv mingh dongh hnangv yie gorngv maiv zeiz caux yie zoux guanh, caux meih mbuo zoux guanh zoux doic deix wuov share cuotv bun ninh duqv haiz duqv hiuv. Dongh ninh mbuo maaih deix maiv kungx qiemx lorz nyanc lorz hopv wuov deix, ninh mbuo maaih phone, maaih โทรศัพท์, maaih điện thoại, yaac bun ninh mbuo haih bungx duqv nqoi, haih koi duqv nqoi daaih, maaih buonc duqv caux mbuo juangc jienv hoqc sou naaiv. Bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou waac, bun deix Ging-Sou waac orn duqv ninh hnyouv, Tin-Hungh zorqv cuotv ninh you nzauh, zorqv cuotv ninh naanc zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh haic. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic kang oc, mienh muoz-doic, yiem 15 wuov kang. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc mienh yiem naaiv. Bun mbuo hoqc liuz, jienh nyei da'nyeic hnoi mbuo lomh nzoih bieqc daaih juangc jienv hoqc oc, mienh muoz-doic. Ging-Sou naaiv mbuo hoqc maiv haih nzengc. Caux Tin-Hungh gorngv waac naaiv gorngv maiv haih gaux, haaix zanc zuqc caux Tin-Hungh gorngv nyei waac jiu tong jienv yiem nyei, mienh muoz-doic. Hnangv naaic nqa'haav laai naaiv, mienh muoz-doic, 14 zaang, Gong-Zoh 14 zaang mbuo se doqc nzengc jiex mbuo naaiv oc. Yie buangh meih mbuo yiem wuov Gong-Zoh 15 zaang. Nqa'haav laai naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn ceix cong-mengh buangv nzengc mouz dauh mienh hnyouv. Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dongh yiem oc, mienh muoz-doic, bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx, bun mbuo dauh dauh zipv duqv Ziouv nyei cong-mengh, zipv duqv Ziouv nyei qaqv, zipv duqv Ziouv nyei Singx Lingh. Yie buangh meih mbuo yiem Gong-Zoh 15 zaang oc. Ih hnoi nyei nqa'haav laai yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv. Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh.